Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA, IPE, halo sensibilizasaun kona-ba moras HIV SIDA ba estudante sira iha Eskola Sekundária Jerál Finantil. Informa Diretór Promosaun, Prevensaun no Komunikasaun, Silvestre da Costa Sarmento, ba jornalista iha Eskola Sekundária Jerál Finantil Aimutin, kuarta ne'e katak, atividades ohin Institutu Kombate HIV SIDA servisu hamutuk ho Eskola Sekundária Jerál Finantil, oinsá halo sensibilizasaun ba prevensaun moras HIV SIDA ba estudante sira. Relasiona atividade ne'ebé ohin ami mai iha ne'e, Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA servisu hamutuk ho Eskola Sekundária Jerál Finantil. Objetivu mai iha ne'e para oinsá maka atu sensibilizasaun informasaun kona-ba transmisaun vírus HIV SIDA ba alin estudante sira. Hatene katak dadus ne'ebé hatudu, husi dadus ne'ebé hatudu, Ministériu Saúde ne'ebé ke hatudu, rejistradu Ministériu Saúde, husi idade 15 to'o 24 ne'e, idade ne'ebé ke sei eskola sekundária, idade ne'ebé ke universidade. Entaun, tuir nia, dadus ne'ebé hatudu husi Ministériu Saúde, husi idade 15 to'o 24, idade ne'ebé sei eskola sekundária no universidade. Iha fatin hanesan, Diretór Eskola Sekundária Jerál Finantil, Aniceto Barelo hateten, husi Eskola Sekundária Jerál Finantil agradese ba Institutu Kombate HIV SIDA ne'ebé halo sensibilizasaun informasaun ba prevensaun moras HIV SIDA. Jacinta Sequeira, STL News.